Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma minggu papituhon dung Trinitatis, laos dipaumbuk tu acara paborhathon dohot mangojakhon pandita resort na imbaru di tongatonga ni hurianta HKBP Resort Pondok Timur. Hujaha ma sian Mateus 13 ayat 31 ro di 35. Tarbege do soarangku sahat tu luar? Oke. I ma da. Ai aha do i pandokkon preses, so tung inna rohangku i do. Tajaha ma sian Mateus 13 ayat 31 ro di 35. Songon on ma didok, tangihon hamu ma. Dung i didok ma umpama na asing tu nasida. Tudos do harajaon banua ginjang i tu batu ni siarum, na binuat ni sada halak laho manaburhon tu porlakna. I do sada na ummetmet sian nasa ragam ni boni. Alai dung tubu gabe umbalga do i sian nasa ingkau rata, pola hira hau do. Jala ro do angka pidong na martongatonga langit marasar di rantingna. Dung i umpama na asing muse dihatahon tu natorop. Tudos do harajaon banua ginjang i tu itak naung niasoman, na binuat ni sahalak inaina, laho pasaorhon tu itak tolu ampang, paima asom saluhutna. Saluhutna i dihatahon Jesus marhitehite sian umpama tu natorop. Ndang na mangkatai Ibana tu nasida anggo so marhite sian umpama. Asa jumpang hinatahon ni panurangi na mandok, huungkap pe pamanganku mangkatahon umpama. Hurungkari pe na buni sian mula ni portibi on. I ma sahatna. Horas ma di hita. Hamu angka dongan, ndang mardia imbar inganan dohot partingkian di Jesus laho mamaritahon barita na uli. Segala tempat itu adalah tempat yang terbaik bagi dia. Jala dohonon do, ndang apala dipaimbar ibana sosor manang luat, na sangap manang na lea, di jolo ni raja manang masyarakat yang bagaimanapun. Alai sude inganan i dirajumi ibana, i do inganan na ummuli laho mamaritahon barita na uli. Sengaja do humulai jamitangkon sian on. Olo do sai menek roha ni parpondok timur on. Ai songon on ma borat ni parungkilon on torus i na rohana. Ai huida nga dohot asi on marungkil, ndang tolap be. Ala boha, songon i ma torus parungkilon i. Sai hira na so sahat dihilala, pangkilalahan. Sai hira na gedung i dietong, sai hira na membatasi. Sai hira angka na masa i dietong, gabe mangambati soara ni Debata. Hape bereng hamu na mane. Atik pe hudohan hita anggo onom koor taendehon do sadari on. Ini kan hal yang luar biasa. Alani naeng dohononku ingkon do menyemangati ganup halak di sude angka partingkian. Manang na boha pe sitaononmu, manang na boha pe parungkilonmu, manang na boha pe pardalanan ni ngolum dohot rumah tanggam, i do inganan na dumenggan bagi pertumbuhan firman Tuhan. Saguru di ho do, boha ho manjalo i. Ai boi do inganan sonang, boi do inganan singkop, anggo sai jalo roha, aha lapatan ni i? Ba tu angka inanta parari Kamis on ma jo sinungkun ma bah. Boha, lam ditanda ho do Tuhan i tingki marminggu i Pondok Timur on? Ba i ma, anggo lam ditanda ho do, ba boha ma enon, margogo ma ho. I do, unang sai bereng na hansit i. Ai parsoalanta sai na hansit i do tabereng, gabe sai hira na mangambati non i. Sahat dope nuaeng pasupasu ni Tuhan i tu ahu, sai na roha ma songon i. Baen hamuna ma, marungkil sian jabu, marungkil sian huria, marungkil sian sude. Memang sitaononmu na manggodang. Alai dohononku do, di sude situasi i, molo songon i do cara ni Jesus marjamita naeng dohononna, tu sepanjang zaman ngolu ni halak na porsea, bahwa firman Tuhan itu adalah firman yang bisa hidup dan diperdengarkan dalam segala keadaan. Dung i muse ganup marjamita Jesus, Bereng hamuna ma. Sai dipangke ibana do contoh-contoh na sederhana. Ndang ipamaol-maol. Anggo tu hami angka parjamita ma on. Olo do ipangke bahasa Inggris satonga, bahasa Junani satonga, ibana pe so iantusi noni. Na naeng dohononku, ia nibuat ma. Jesus i sandiri aha na masa i tonga-tonga ni ngolu i laos i do diangkat. Aha na masa i realitas ni ngolu i laos i do diangkat. Hamu do sira ni tano on. Sengaja tu parhaladoonku hudok. Hamu do sira ni tano on. Bereng hamuna ma, mura do iantusan. Ndang na maol i. Hamu do panondang ni portibi on. Bereng hamuna ma, itu adalah kata-kata yang sederhana yang setiap hari kita perdengarkan dalam kehidupan. Ia disi artam, isi do roham. Bereng hamuna ma, ini digali dari apa yang terjadi. Tuktuhi hamu ma, sai na bukaonku do. Begitu sederhana, jala gampang dicerna. Bahkan ro ma muse secara khusus Mateus 13 on. Diajari Jesus ma natorop i taringot tu harajaon ni Debata marhite umpama. Tudos-tudos. Asa boha, marhite umpama dohot tudos-tudos na somal na binerengna i, lam mura ma antusan boha do taringot tu harajaon ni Debata. Igombarhon ibana ma mulai ayat 1 nai. Ia harajaon ni Debata i taringot do i tu panabur mamiltik di dalan gabe diallang pidong. Lalu mamiltik muse tu na batuon, tubu satongkin laos mate. Dung i muse madabu tu parsihupian, gabe ma ilisati sihupi i ma, gabe ndang denggan partubuna. Na paopathon didabu muse tu dia, madabu muse tu dia? Tu tano na subur. Bereng hamuna ma, mura-mura do iantusan. Ai aha ma boi mangolu i batu? Boi do, alai satongkin. Alai na dumenggan madabu di tano na subur, na napu. Igombarhon ma i. Dung i dibahen ma muse taringot tu na manaburhon boni na denggan tu hauma, alai di tingki modom ibana laos tubu ma nang simarememe. Gabe laos rap magodang buti, ro ma naposona, boha tagusting ma, tabuat ma simarememe i, unang. Ai gabe maon annon sega dohot eme i. Alai ujungna boha, dipalungguk ma simarememe i, laos ditutung. Ro ma muse turpukta on, taringot tu batu ni siarum dohot naung niasoman. Boasa ma ibaen Jesus i sude? Na naeng dohononna asa mura sude angka natorop pada jaman i, dohot sepanjang jaman mangantusi aha na masa, aha do taringot tu harajaon ni Debata i, ala masa do i di pardalanan ni ngolu siganup ari. I ma pakorhonna, i ma na didokkon ibana Mateus 13 ayat 13. Itu sebabnya aku berkata-kata dalam perumpamaan kepada mereka. Karena sekalipun mereka melihat, mereka tidak melihat. Dan sekalipun mereka mendengar, mereka tidak mendengar dan tidak mengerti. Bereng hamuna ma. Ai olo do iantusi, maol tong iantusi, nga ibege alai maol iantusi. Ujungna aha ma angka na masa i? Naeng dohononna molo tong dope ndang iantusi ho, saguru ho nama. Nunga berusaha Jesus i patorangkon harajaon ni Debata i, taringot tu harajaon ni Debata i dohot angka na masa i bagasan ngolunta siganup ari. Na tabereng ma marhite jamitanta on. Idok ma na parjolo. Ia harajaon banua ginjang i tudos do i tu batu ni siarum, na binuat ni sada halak laos saburhononna tu pollakna. Ia batu ni siarum on, sada i ma na ummetmet sian nasa boni, alai dung tubu gabe umbalga do i sian nasa ingkau rata, bangkas songon hau, gabe marasa rangkap idong. Bereng hamuna ma. Dia ma naeng dohononna na parjolo? Halak na mangolu di bagasan haporseaon na tingkos, halak na mangolu di bagasan harajaon ni Debata, imannya pasti mengalami pertumbuhan. Sahali nai hudok, molo tangkas do ho mangolu di bagasan hata ni Debata, anggo haporseaonmi ingkon bertumbuh do i dohot denggan. Ndang adong alasan untuk tidak bertumbuh. Sahali nai hudok, ndang adong alasan untuk tidak bertumbuh. Kasintuan ma jo sinungkun. Boha do, dungkon sintua lam bertumbuh do haporseaon i? Ai biar hula umbiar do hamu ala ni gareja on sian ruas on. Ingkon hupastihon. Ala boha, hata ni Debata i do na mian di bagasan ngolungku. Ala hata ni Debata do na mian di bagasan ngolungku, ingkon horhonon i do pertumbuhan ke arah yang lebih baik. Jala saya pastikan, pertumbuhan itu harus pertumbuhan yang menghasilkan buah yang terbaik dalam kehidupan saya. Bereng hamuna ma. Ibaen ma tudosanna batu ni siarum. Didok di turpuk on, ia batu ni siarum i ma sada na ummetmet sian nasa bijibijian. Unang pola parsoalhon. Adong dope na ummetmet sian i, unang pola nimmu. Ai kan na tarsongon i do pingkiranta on. Ba daong, ba ndang batu ni siarum dope. Aha do tahe goar ni na ibaenmuna i dapur i, bumbu i? Merica, lada, ummetmet dope. Jangan persoalkan. Molo on ma jo dipake, on ma na masa pada saat i. I pe sada sian na ummetmet inna dong. Alani sada sian na ummetmet i yang bagi banyak orang itu adalah hal yang kecil. Sahira na so mungkin do haraphonon manang na aha sian i. Alai bereng ma. Sian na ummetmet i gabe tubu do ingkau rata, bahkan sahira hau. Bahkan didok, ini pertumbuhannya bahkan bisa sampai 3 sampai 5 meter. Hira na so masuk akal do i. Alai i ma pertumbuhanna i, sian na so mungkin di roha ni halak, alai gabe mungkin do i marhite huaso dohot hagogoon ni Debata. Jala nyata do i, sampe marasari inna angka pidong na martongatonga langit. Eko hamu ma jo nuaeng. Unang pola tor daudau tapingkiri turpuk on, baen ma jo tu ngolum. Boha do? Lam marparbue do? Boi do marasar pidong? Boi do inikmati halak ngolum? Boi do mengalami keteduhan halak sian ngolum? Boi do lam tabo? Kan on do jotjot taparsoalhon, ai aha ma amang pandita? Hapogoson do torus. Ai sian mulai sian ompung nami, na metmetan hami da boha. Alana memang i ma pandanganta tu hajolmaon, ketika kita melihat hal-hal yang kecil, kita menganggap itu adalah sebuah kelemahan. Ketika kita melihat hal yang kecil, itu adalah simbol ketidakberdayaan. Ketika kita melihat hal-hal yang kecil, itu kita anggap selalu biasa-biasa saja. Au ndang huboto ise son naposo bulung on ma. Lomo do roham mamereng Lionel Messi? Bah, na bodari da, dung masuk ibana tu Amerika marbola, tong jago hian. Hape bereng hamuna ma, dia adalah orang yang diragukan pertumbuhannya secara fisik, alani pertumbuhan hormonna na terganggu. Tapi lihat, sekalipun dia kecil, dia bisa merubah paradigma, dia bisa merubah cara berpikir, dia bisa merubah suasana menjadi suasana yang terbaik di bagasan ngoluna. Alani unang ukuri jolma sian fisikna da. Holan adong jolma i songon na asing fisikna. Ih. Asi roha ate inda ibana. Mamereng ho do asi roha. Sempurna ngolum, ndang adong manang aha. Ai kan i do stigma na adong di hita on. Bereng hamuna ma. Au ndang huboto, ala pas nuaeng paborhaton do mangujakhon pandita. Mamereng pandita serba salah do. Ia bagak pandita i. Sian dia ma nuaeng hepeng i ate. Ia asing pamangkena, bereng jo pamangke ni pandita i. Sai bereng hamuna ma. Na mura-mura hita mambaen stigma na songon i. Unang pola tu halak, tu na i lambungmi ma jo mereng. Angka amanta on ma jo, goram on, bereng ma jo, ma bereng ho ma bereng inanta. Molo tingki jut roham. Boi dope positif. Ba i ma anggo korta nangkin tu banua ginjang sude. Alai mamereng ngolu on olo do tarneang-neang hita. Bereng hamuna ma si Daud. Dung ro si Samuel mandapothon nasida, ba ibereng. Bah, ibereng angka anggina i, on do na ganteng inna, daong. Ndang on. Na marmahan i do, boi tu songon i na hape umgelleng do i, ummetmet do i, umganteng do Daud, andul umbalga angka anggina i. Alai bereng hamuna ma, i do dipillit Debata. Wah, i dia ma umbalga gareja na dohot gareja ni Jati Asih an. Ba i ma, je boha, menek ma ro mamereng ni on. Ba i ma, bereng hamu do ne, ro angka pandita na jago tu son. Ai kan i do. Antong sarupa do. Ai adong parsoalanna, molo adong parungkilon sai tor hira korban do perasaan. Anggo hami daba ndang adong be na boi mangasisi hami. Sitaonon nami on nama, hutaon-taon hami nama on ninna, ba taon ma. Kan i do, sekecil apapun, seberat apapun, jangan mau saudara direndahkan karena apapun. Kecil-kecil, ba i ma. Ai ndang adong na ummetmet sian cabe rawit. Alai do na umpedas. Abe? Patudu ma antong, small is, kecil itu tapi indah. Oh, pe patudu ma. Piga hamu punguan koor dison, anggo lima? Dos do rohamu? Ba i ma sai na ibaen do ho ma mangalusi. Tong bah, molo nga masuk ibana tuson, ndang boi tuson i. Nda ma ni songon i. Ai aha do i. Molo metmet iba lam pinatudu ma, jangan direndahkan orang. Metmet iba benar-benar dipertahankan ma, ini kami boleh kecil, tapi kualitas jangan diuji. Ba ia las do rohangku nang mamereng punguan ama nangkiningan i, Isan. Sisahat i so minum kopi jo. Mulak annon so ro muse na minum kopi. Alai persoalanna, boi do sarupa kopi diinum ho, alai roham boi do dos. I ma masalahna. Ai on antong nga na hodokan tu na hodokan tong masitindosan. Ai aha be rohamu jambarta. Alani boha do baenon paheheon i di bagasan ngolunta siganup ari. Kan i do na naeng sipergumulhon on, tabereng hamuna ma. Hai Betlehem Efrata, kaulah kota yang terkecil di antara seluruh kota-kota di Yudea, tapi daripadamulah lahir Kristus Yesus, Sang Juru Selamat itu. Ba i ma, gelleng do Betlehem i. Alai sian ibana do. Bereng hamuna ganteng-ganteng i naposo bulungta i. Bereng hamu. Ba i ma. Jeho do mambaen ho lam susah. Sai pabereng-bereng ho ma na hansit i. Sai pabereng-bereng ho ma hasusahan i. Hape sian na metmet i boi do patubuon ni Debata. Oleh karena itu saya harus katakan bagi kita semua, sesusah apapun, sekecil apapun kamu dikatakan oleh dunia ini, dari hal yang terkecil dari kehidupanmu, pasti bisa melahirkan hal-hal yang besar. Amin. Bayangkon ma jo, tarisi ma ho roha hosa hita na masa i. Antar aha ma jago boi ho bertahan di Bekasi on. Nga godang jolma na mulak. Wah, alani haibatonmu do. Boi dipake Debata, lihatlah. Gembala yang tidak diperhitungkan di padang, di ladang gembala itu, justru gembala itulah yang menjadi saksi pertama tentang kelahiran Kristus itu. Ai au na rohangku ancogaari i Toba nuaeng tubu i, adong marga Manurung isi na rohangku di bagasan bah. Karena tidak mempersoalkan latar belakang. Jala bereng hamuna ma, sian dia ma dipillit Jesus angka siseanna? Sian angka orang-orang yang tidak diperhitungkan. Bahkan angka nelayan do. Tu ulaonna i do ditopot. Tapi lihatlah, Injil boleh sampai ke Pondok Timur Indah adalah pekerjaan dari nelayan itu. Ba i ma, buat naposo bulung ya, tolong. Jangan pernah berkecil hati dengan keadaan orang tuamu. Jangan pernah berkecil hati dengan apa yang kau alami hari ini. Tapi lihat, cara kerja Tuhan bisa mengangkat saudara untuk keluar dari hal-hal yang kecil, yang tidak diperhitungkan itu, menjadi sesuatu yang besar di dalam kehidupan ini. Mulak ma jo tu si Daud nangkiningan i. Na metmet do ibana, si Goliat pe boi do italuhon. I ma. Ai di hita on kan na balga do na hebat. Alai anggo sonari, nga mulai be mauru ate. Molo na jolo mokmok jolma binereng, balga siubeonna. Ah, nga makmur ibana. Anggo sonari ua ma pamerengon tu na songon i. Santabi, Amang. Kan bereng hamu mulai. I do umbahen na godang nuaeng on jolma. Ingkon mambaen detoks ma asa songon na kurus. Ndang tolap kurus, minimal ipake pakean na laho mangalisat buti. I ma. Biasana dohononku, ndang adong sesuatu yang membuat kita harus minder, rendah diri dalam kehidupan ini. Ba ia pola huroha. Alai memang secara psikologi do i, aha dia do goarna? Ia do istilah, ibereng hamu istilah megalomania. Ingkon na hebat-hebat do tong. Laos tu dakdanak nuaeng pe nga gabe songon i hita. Ndang sabar be. Bereng hamuna ma. Dakdanak sabotulna 4 taon marmeam-meam dope i. Alai bereng hamuna pola pendidikanta sonari. Nga mangajar, marsiajar di huruf kawan. 5 taon dope anakmu nga diajari ho bahasa Inggris, bahasa Batak pe so tammat. Ai kan hita do mambahen i. Ndang sabar be hita. Ia lohana i si buti. Nger-nger. Ai au do tinanta anak preses on. Ni on dakdanak na metmet on. Ah, tu sikola negeri ma baen, ningku tahe. Ate, piga hamu sikola swasta na baru on. Ah, na pinagodang angka sikola negeri do sude on. I dolok-dolok muse, ndang adong manang aha. Alai bereng hamuna ma tahan uji do. Kuat do kan i do. Jala memang berkembang buti do ibana. Jala i do ngolu on, na nger-nger do na tabo. Molo i hutanami tiba-tiba burju inna. Jala na so hea hian marminggu gabe torus burju marminggu. Sada do hata i hutanami. Naeng mate nama huroha i. Jadi naeng dohononku ba. Tapangernger ma nama ngolu on ate. I do, i huria pe songon i. Au unang pola sai bercita-cita ho ingkon i jolo torus. Asa tor tarida ibereng halak inna, olo, olo. Sai na ibaen do tuannami. Otik pe ula, alai sian roham. Ia umma sude ula ho dison. Anggo so au, ndang na jongjong gareja on inna, olo, sai ma ho disi. Mamang na dia ma, alai sonang pada hua mangkatai, sian kohormuna i ma hupilliti nangkin i, abah. Humulai ma jo sian kohormu, ndang ho do na marjanji do rohamuna, hira dos sude bahasana i. Didok Parmustika Jaya, beta mangula di porlak anggur ni Tuhanta i. I do? Beta ma. Unang adong marnalemba. Toho do tung godang parsorion nang parungkilon i. Alai aha i dokkon hamuna ma? Tapareso ma muse. Sai bereng hamuna ma, unang holan hata-hata i. Biar huamama na manuan parumutu, ndang ina-ina be. Amama na ma pardandi. Ndang bah. Ndang cocok be au punguan ama i. Ba tu dia ma ho laho? Ate jaloonmu punguan ina i. Ah, sada i ma i bah, ndang mungkin i. Alai na untabo nangkiningan, didokkon hamuna, las ni roha do gogo. I ma. Ba las ma roha. I ngolu on las ni roha do ukuran ni saluhut. Ate, si Sirte, tebal go. Nes, las do roham gabe anak ni pandita ho? I ma, unang bayangkon pengusaha, sega ho adia. I do. Na diba do halak sononton. Kan i do, mangolu ma ho partusi. Abe, las do roham Pondok Timur on? Nga be, titik, unang adong marungut-ungut. Manang na so sae pe taho, na so ilean pe taho, dia do. Dia do. I, ini, nia di Timah, di Timah do? I ma, ba sai holan tu Timah i roham. Gabe masisolak-solak hamu sude. Lashon ma sude. Bah. Las do be roham tu Amanta? Tole ma, torushon ma, atik pe godang na hansit. Be anggo las dope. Angka selesai do. Godang do parsoalan, godang parungkilon, toho do i. Alai umbahen na ro nangkin muse koor gabungan i, so tung marnalemba. Molo Jesus ro manungkun ho, aha na niulami, aha na alusmu? Alusi bah. Au mang, anggo i Pondok Timur, on na marungut-ungut do au, i ma alusmu. Ndang mungkin. Tuhan, satu hal yang sederhana pun saya lakukan. Saya tahu, inilah yang bisa saya lakukan. Dan saya lakukan itu dengan sungguh-sungguh. I do umbahen na koor Ina Debora on nangkiningan. Pangke gogongku nang pingkiranku, parar ma au Tuhan. Abe. Toe, tepuk tangan ma hita tu sude, nanggo pala on ma i mangati. I ma, bah, adong dope roha mandele i bagasan portibi on? Ndang adong be. Anggo i Tuhan i hape nang. Boha pe biar portibi on songon na metmet gale au. Batu ni siarum na metmet i, boi gabe parasaran di pidong. I laos i ma na paduahon naeng dohononku. Iman yang bertumbuh akan menjadi tempat berteduh bagi banyak orang. Ini kita harus pastikan. Molo tangkas do bertumbuh haporseaonku, tarida do i. Boi do au parlinggoman mambaen keteduhan tu halak manang na dang? Ai ma jo punguan i na umbali. Idia ma gumodang ibaen ho, las ni roha ni donganmu manang na hansit ni rohana? Unang hatop alusi. Ima. Jangan-jangan hansit ni rohana do na gumodang hubaen. Alai sai hudok ma halak na bertumbuh au. Sai hudok ma halak na magodang au, halak i ndang boi hulehon keteduhan i tu halak na asing. I do umbahen na sai hudok di jamitangku, memang molo so adong be dohononmu be hata na tabo, pahohom ma. Molo ndang boi be ho senyum tu donganmu, minimal lompit tanganmi. Nang sude antoi. Ai on kan na pagodangku do hita mangantoi halak. Dirim ma paberes, kawan. Au da ba, ndang lomo rohangku mamereng parengkel ni bayan. Ai aha ni urusanmu, nga ibuat tubu i parengkelna i. Ho ma pature parengkelmu. Molo so cocok i roham parengkel on, songon i unang paihut-ihut. Mamereng engkelmu pe ndang, belum tentu bulus ni roham on. Aha ma nuaeng i bagasan roham, na rohangku ni bagasan pe. Alai ndang pola parsoalhononku, loja au mamingkiri, gabe so sahat jamitangkon. Ai kan i do. Ai hamu kan sipata maol do antusan. Nga pinagogo soara songon na semangat iba. Handphonena dibereng-bereng. Inna-inna buti. Ua ma do, molo hansit rohangku iba ni, sahat dope barita na uli on. Oi ma ba na di au ma huula, paling ma dohononku. Tolong Tuhan, tobatkan dia. Paling ningkongku kan selesai. Isi do ibana. Alani ingkon hujamin ngolungku harus memberikan keteduhan kepada orang lain. Au ndang huboto da, manang na palobihu contohkon. Iboto hamu do sejarah di burung gereja? Jadi burung gereja disebut dia burung gereja, sebenarnya kan burung pipit itu. Yang awal perkembangannya memang itu dari Asia, Afrika, kemudian dia sampai ke Amerika dan Australia, melebar hampir di sude benua dong. Boasa di gereja ninna, alasanna na parjolo ninna, ala pada saat i gereja do angka gedung na tumimbo. Jadi ujungna tu gareja ma ibana songgop. Buti. Jala di hita pe kan tor godang do burung gereja i songgop buti. Ison adong do burung gereja te. Ndang binoto manang na gareja on ate, ndang iboto ra i do ra. Ndang iboto pidong i na gareja i do ra tong. Iboto. Alai naeng dohononku. Nyaman ibana i gareja i ate. Nyaman. Sagaru pidong nyaman, na rohangku masa jolma ndang nyaman ate. Tabo do. Ini harus, iklim ini harus diciptakan. Ba memang halak Batak mandok, bangko ni bulu na jonok do masiososan, nggak apa-apa, masiososan hamu angka ina i. Alai unang buat tu hansit ni roha. Ai molo didok ho do, au ndang hea tersinggung au di Pondok Timur inna, pargabut so. Manang minimal, salah hatangki, ndang hea ho ro. Iba na so hea mosos tu donganna. Anggo ro do torus. Ate, angka sintua i. Hea do hansit roham sama-sama sintua? Ah, unang jujur hamu, jujur. Hea nimmu ma i. Tumagon jujur. Alai ndang binuat tu roha. Kan i do. I do ba. Nipadalan torus. Lapatanna ingkon hujamin do. Ndang piaronku hansit ni roha. Ndang piaronku angka na gale. Ndang piaronku hahurangan. Alai molo tung jumpang au pe i, ingkon hupastihon ngolungkon, ingkon ngolu na benar-benar membangun persahabatan. I do umbahen na porlu hita marsiajar tu surat Pilippi 1 ayat 1 sahat tu 11. Dia ma tandana halak na benar-benar bertumbuh, mampu patuduhon kualitas ni haporseaonna, naung bertumbuh ibana di hata ni Debata. Na parjolo, lam serep rohana. Bereng hamu bahasa ni Paulus di kitab Pilippi. Las do rohangku ganup hubereng huingot hamu. Ba ma jo. Boi dope las roham molo ibereng ingot ho donganmu? Boi dope las roham molo maju donganmu? Unang hatop alusi hamu na bahaya no. Olo do, gabe asing pamerengan juk ni roha molo maju dongan. Ai boasa pola huroha? Ai hutanda do sian lagu boti. Na suman nuaeng do ngolu ninna, ai boha huroha. Molo nga suman nuaeng lam tabo ma. Daripada ho nga jago na jolo. Lam selesai nuaeng, manang binoto be. Kan ini masalahnya. Anggo Paulus tangkas do, lam dipaserep ibana rohana mandok mauliate tu Debata, ala lam maju huria Pilippi. I do halak na bertumbuh, i do halak na magodang. Alani lam haporseai ma. Bereng dirim, au sai dohononku do on. Na las ingkon lam las do roha molo lam maju dongan. Ai ung mararisan i rohamuna, molo adong sarisan niba na jago kan bangga do iba. Tanda ho do Simanurung i, baku tanda, sarisan nami do i na bah. Kau ma. Alai molo songon na asing ma. Ai tanda ho do inna. Ndang hea hutanda i, holan na hea do hami masijalangan. Kan ditordingon do. Lapatanna ini adalah semangat. Alani, jagahon, ingkon las roham. Na paduahon, ingkon na saling masitangiangan do. Unang pasiding sesuatu, gabe ndang ditangiangkon ho alani jut ni roham. Ingkon mampu torus manangiangkon i. Manang aha pe taho na masa di bagasan ngolu. Saya harus menjadi orang yang mendoakan. Na patoluhon, lam mangolu di bagasan holong ni roha. Amen. Holong ni roha i do hadirion ni halak na porsea. Bereng hamuna ma Debata i. Debata sandiri do parholong i. Jala holong ni rohana i ndang ditontuhon dan dipengaruhi siapapun. Alai holong ni rohana i haluar do i sian hadirionna na benar-benar parholong i. Alani molo mangolu di bagasan holong ni roha do halak, ndang boi pengaruhon ni hansit ni roha i, ndang boi pengaruhon ni alani halobion ni halak. Alai sian rohana parbagasan, kehadirannya adalah kehadiran yang terus-menerus menawarkan cinta. Amen. On ma jo hubuat tu sude ganup rumah tangga da. Tolong masing-masing rumah tangga kita. Tidak ada rumah tangga yang tanpa masalah. Alai hudok ma, saleleng mangolu ho di bagasan holong ni roha, ndang mampu be ho mangkatai hagaleon ni amanta manang inanta. Parsaoran siganup ari be ingkon songon i do. Molo didok hamu da do huria on gabe inganan panuanan ni holong ni roha, unang be ala ni angka na masa. Gabe mura-mura ho morot sian i. Ai au ndang huboto pengalaman do da. Godang i angka bahat ni angka aha on nuaeng. Poca organisasi, poca punguan songon on buti. Olo do ndang binoto nang ipangkulingi jolma be iba. Horas bah, bapa uda, among ningon. Ndang pola bah, anggo sahali on unang ma jo masijalangan hita inna. Ai na boha do baen on nuaeng na ro i. Bereng hamu jo hansit na i. Molo nidok aha parsoalanku tu ho molo ningon. Kan ngeri do. Organisasi do na olo adong bersalah. Anggo pribadi-pribadi ndang adong. Boasa muncak holong ni roham? Kan ini harus dievaluasi. Bah, nuaeng punguan ama on. Sai boi do adong masalah perbedaan di pemahaman keorganisasian di punguan ama. Boha? Gabe so pangkulinganmu ma ketuam? Asa tapareso be. Sai tadok hita parholong ni roha tapi munafik. Ini harus benar-benar menjadi kesadaran bagi kita molo halak na marparbue do hita. Saya harus pastikan hidup saya ini adalah hidup yang menawarkan keteduhan dalam kondisi apapun. Abe. Oe ma, jaga be ma i ate. Na paduahon ma. Mateus 13 ayat 33 na i. Hal kerajaan sorga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diaduklah ke dalam tepung terigu tiga sukat sampai khamir seluruhnya. Boha do angka inang? Boasa ibaen hamu ragi tu adonan i? Asa adong rasana. Paduahon, asa unang jogal-jogal. Kan i do? Asa boha muse? Mengembang. Kan i do? I do gunana. Idia ma gumodang ragi sian adonan? Adonan, ragi ummotik do i. Alai boi do dipengaruhi sude. Boi. Coba ma jo, molo adong roti tanpa ragi? Adong. Itu di orang Yahudi. Dalam masa-masa Prapaskah atau Paskah, mereka adalah makan roti yang tidak beragi. Na jogalan i, haraton pe maol. Tor na hau do tipul buti. I ma. Ndang adong rasana i manang aha. Alai roti yang beragi, dia memiliki rasa. Mengembang do i. Sarupa do i na dohot na mambaen tape i. Tape makanan khas ni Indonesia do i. Manang na sian gadong pe i, manang na sian ketan, sian dia muse tahe? Holan i nama? Ndang huboto adong tape na asing. Alai bereng hamu nama, ragi do mambaen rasa i. Sian na jogal gabe lambok. Asa bereng hamuna ma. Jadi molo masuk ragi i tu bagasan roha on, garu adonan i boi lambok. Wah, lam lambok ho. Berarti ndang beragi ho. I do kuncina, molo beragi do, masuk do ragi, mago ma hajogalon. Ame? Jadi molo lam jogal do amanta i jabu, paingot, na songon ragi bagasan daging i. Molo masuk do ragi, pasti lambok. Ame, tasadari jo da. Ai sipata i tongkon na songgak-songgak do, ago, ya bang. Molo hubereng inanta jabu nami on, olo do mardosa sandiri, hudok jamita on. Ai ahu ndang pola, na sogotan mengkel do ahu. Santabi, kamar ma ahu buti. Tiba-tiba gogo ma soara ni boru Nainggolan on da. Ba intor na rohangku ba. Ama-ama do ahu pangijabuon, masa gogo soara ni do. Intor hupagogo muse soarangku ba. Alai dungkon songon i mengkel sandiri ahu. Ama, nga loakon hami na rohangku. Bereng hamuna ma, egoisme do i. Boi do lohot tu sude. Alai adong do jolma na hatop sadar. Alai adong do jolma ibuat torus. Alani, ise halak na mambuat torus pangalaho na jugul na songon i, ingot ma, ndang beragi dope ho. Molo nga beragi ho, pasti lambok do i. Nga be, angka amanta, turunkan tensi. Nga be, turunkan tuntutan. Alai palambok ma roham. Ragi adalah sesuatu yang bisa mentransformasi apapun. Sahali nai, ragi adalah sesuatu yang bisa merubah sesuatu menjadi lebih lembut, menjadi lebih berasa, menjadi lebih nikmat. Alani mulak ma tu dirinta. Tuhan, melalui khotbah hari ini, tolong saya agar kehidupan saya lebih manis, lebih lembut, lebih mangelek, lebih marholong ni roha, unang holan na murhing. Ima. Ai adong do ison nuaeng, sian nangkin hubaen jamita on tong murhing bohina, boha ma siparsaoran na bagi bagasan. Hape nga loja iba bohim torus murhing, ah, na baen rohangku bagasan. Tabuat contoh sian Alkitab. Bereng hamu si Sakeus i. Holan ro Jesus, aha na mata tu si Sakeus? Satonga sian artangkon ingkon hulehon Tuhan tu angka na pogos. Wah. Tu ise ma naeng dohononku hatangkon na rohangku bagasan. Sadia ma hepeng i tasmi nuaeng? Ingot ma jo, ingot ma jo, sadia ma argana, baen. Abe, boha, nga masuk be ragi tu dagingmu? Masuk. Lean ma jo satonga sian tasmi tu pandita on, laho borhat i. Lean ma jo, lean ma jo. Olo do? Daong, nga torinna, daong, nga torinna. Asa ibereng hamuna. Anggo si Sakeus, satonga sian artangki hulehon, ninna ibana. Na so porlu do ibana hepeng? Porlu. Alai ala ni hata ni Debata naung meragina i, satonga hulehon, ninna ibana. Molo adong hubuat na so sian dalanna, ai dokkon ibana. Sapartolu do ai dokkon? Saparopat. Opat tali lipat, opat tali lipat. Garar. Ima. Boha pe jo? Na binuat minantoari, na mambaen tangis i donganmu. O, garar opat tali lipat, olo do ho? Balamu i ma. Sagaru na di ho i nga maol. Ate baru sinton nami. Dapot jo satonga di ahu. Pasti dohononna, nga adong di ho, pasti dohononna. Alai anggo si Sakeus ibereng hamuna do. Wah, ilean do sude. Ba i ma, sai na ibaen do. Alani tabereng ma. Ingkon boi adong perubahan na songon i. Ala pajumpang dohot Debata. Tole ma unang ma hepeng. Boi do oroanmu satonga pangalaho i jo? Manang hubuat ma jo ukuran da. Tabaen ma jo angka 1 sampe 10. Unang ma jo mangukur kesempurnaan hita. Tuhan, haporseaonku 5 taon na lewat nga di angka 5. Rendah-rendah ma jo tabaen. Manang di angka 4. Boha? 5 taon na salpu nga di angka 5. Saonari boi do 6? Manang na gabe 4 do? Pareso be ma, unang mura alusi, boha do na tutu. Asa mura mangukur daripada holan na halak binereng. Ai ia na marjamita on kan, nga toho, tu si anu do jamita on, na mana buti? Tu hita ma tabereng. Tuhan, 5 tahun yang lalu saya sudah di angka 5. Dan saya pastikan 5 tahun ini, ala ni jamita ni amanta pandita na hulae, nga gabe 7 on. Boi do sahat tu 7? Bereng ma, molo sahat do tu 7, patudu ma haburjuonmu, i do naeng dohononku. Alai molo moru do, tarida do i tong sian pambahenanmu. Abe? Ate, mulak ma tu sintua. Na piga? Ndang tung so hea hansit rohami baen pandita na hulae. Hea do? Hea, hea nimmu nang margabus. Saonari borhat ma imana. Boi do patuduhonmu angka pitu i? Umma annon imana jalang. Ai biar ulok ma laho i antong, inna ma, ado, kan i persoalan. Ate nang i, boha do rohamu? So tung nangka punguan i na on do nang i na rohangku di bagasan buti, alai ma saringot tusi. Jadi mura do mangukur. Alani tabereng ma muse contoh na asing, si Paulus. Paulus, taboto do i sebelum parbarita na uli. Dia adalah orang yang membinasakan jemaat Tuhan. Hebatna, sian jabu tu jabu tu jabu, iseret i do halak Kristen. Isiksa lalu dipenjarakan. Bahkan dijalo imana do sian pemuka agama pada saat i bisolot. Boto hamu do bisolot? Kata pelece. Asa boi ibana mangalele halak Kristen. Sahat tu ruar di Jerusalem, lalu ditarik tu angka jolo ni pemuka agama, asa dibunuh. I ma Paulus. Alani do boi kalimat, sada kalimat dohononta hombar tu Galatia 5 ayat 1, 13 tu si Paulus. Sebab kamu telah mendengar tentang hidupku dahulu dalam agama Yahudi, tanpa batas aku menganiaya jemaat Allah dan berusaha membinasakannya. I ma Paulus na jolo. Baru 1 Timotius 1 ayat 13. Aku yang tadinya adalah seorang penghujat dan seorang penganiaya dan seorang ganas. Bereng hamu istilahna on. Seorang ganas. Tapi aku telah dikasihani-Nya, karena semuanya itu telah kulakukan tanpa pengetahuan, yaitu di luar iman. Ibana silele, na pamatehon halak Kristen, alai dungkon ditangkup Debata. Bereng hamu nama, satonga lobi Perjanjian Baru adalah hasil karya Paulus. I ma. Jadi naeng dohononku, unang maila bertobat. Ndang pola i. Tumagon do hutanda hahuranganku saonari, tapi dengan perjumpaan dengan Tuhan, saya pastikan iman saya semakin bertumbuh. Amin. Taula ma i di bagasan ngolunta. Alani, boha do jagahononta annon i? Santabi da. Perubahan kocan on do. Alis mata nga boi roba nuaeng? Boi. Sian arga 10.000 tu arga jutaan, boi do mamboan buti. Warna kulit on nga boi roba? Na so lomo do rohangku bontar. I ma na hupartahanhon on. Ai nga sanga itanda jolma au pandita mangatur Manurung na birong i. Molo tiba-tiba bontar, ndang i non i. Inna on na do. Sai bereng hamu nama. Jangankan i, osang-osang on pe nga boi diroba. I ma. Alai beroba do pangalaho. Santabi. Molo holan na mangkatai na kotor ma on. Boha, boi do holan santabi on robaon? Ai on pe nga boi roba-roba nuaeng ate. Asa songon na songon dia baen i roba-roba buti. Alai holan di luar do i. Ndang adong mangkan i. Sian on do. Sian on do hamubaon i ro. Alani dohononku ma, ragi itu tanamkan dalam hatimu, robah hatimu, biarkan firman Tuhan yang tinggal di situ, maka seluruh totalitas hidupmu akan berubah. Selesai. Antong sipauba rohana be ma hita. Mulak ma hita, pasu-pasu Tuhanta ma jamita on. Torus ma hita patuduhon pertumbuhan iman yang lebih baik. Jangan pernah sangsikan, jangan pernah ragu, jangan pernah anggap remeh. Kecil itu bisa menjadi besar karena pertumbuhan yang kuat di dalam Tuhan. Lalu pastikan hidupmu harus menjadi tempat berteduh yang membuat semua orang nyaman. Baru na patoluhon, pastikan ragi kebenaran firman Tuhan adalah ragi kebenaran firman Tuhan yang ada dalam hatimu, dalam hidupmu, sehingga hidupmu akan semakin berubah ke arah Kristus. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hataM na mamangkulingi hami. Paingot hami tutu Tuhan, asa unang gabe halak na anggap remeh hami di hal-hal yang kecil. Sebab semuanya dimulai dari hal yang kecil. Alani, molo tung na metmet pe hami, molo tung na gale pe hami, Molo tung pe godang jolma tidak memperhitungkan hami, alai nunga dipatuduhon Ho huasom. Kota Betlehem Efrata yang terkecil, Daud yang secara fisik kecil, para gembala sebagai golongan yang tidak diperhitungkan. Alai sian angka na metmet i do ditodo Ho, dipillit Ho patuduhon habalgaonmu. Alani pangke ma hami, molo tung metmet pe hami mangihuthon paretongan di portibi on, alai di bagasan Tuhan i kami akan bertumbuh, menghasilkan buah, bahkan menjadi perteduhan, memberikan kenyamanan, menjamin kesejukan kepada banyak orang. Songon batu ni siarum i, metmet ibana, alai gabe magodang, gabe parasaran di pidong. Jala paingot hami Tuhan, ragi yang bisa mengkhamirkan seluruh adonan. Naeng ma songon i hatami di bagasan ngolunami. Biar firman-Mu menjadi ragi bagi kehidupan kami yang tinggal dalam hati kami, sehingga itulah yang merubah karakter kami, merubah hidup kami ke arah yang Tuhan inginkan. Pasupasu ma sude ruas ni huriam on. Manang aha pe na pinarungkilhonna, ala ni hatami, margogo ma nasida manghamonangkon i, ndang marnalemba be. Alai di bagasan las ni roha, pangke ma, parar ma gogonami, pingkirannami Tuhan, pasaut sangkapmu marhite ngolunami. Songon i ma nang huria on, gabe olo do sipata menet perasaan ala ni angka parungkilon na masa. Alai unang paloas Tuhan, nunga dipaingot Ho hami bahwa di sini firman Tuhan juga tertabur, kebesaran Tuhan juga akan dinyatakan. Jala nunga tarida do i sian pengalaman ni haporseaonnami, ngolunami siganup ari. Godang dialusi Ho angka tangiang elekeleknami di ruas ni huriam dison, marhite angka ianakhonnami, marhite ngolunami. Pasangaphon Ho ma i. Antong ale Tuhan, nang di acara paborhathon dohot mangojakhon pandita resort na imbaru di huria on, mauliate ma di panghobasion ni amanami pandita na hulae na saleleng on. Marsahala margogo dipangke Ho. Lobi sian i pangkeonmu ma muse pandita Samosir manguduti angka ulaon i. Dipillit Ho do angka parhalado na burju, dongan ni pandita na hulae na saleleng on. Jala haburjuon na songon i ma udutan nasida muse mangurupi amanami pandita Samosir. Songon i angka ruas ni huria angka na tarpillit di bagasan lomom. Marsangap ma Ho marhite nasida. Asi ma roham, parsaoran na uli ma huria on. Hataridaan ni hatam gabe panuanan paimbaruhon ngolu dalam segala hal. Mangasahon Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.